Pa nos kuminsá konsientisá nos hendenan mas tokante di debe, pero awe lokual ku nos ta hasi ta sinta ku e organisashonnan ku ta relevante den e trayekto pa yuda hende sana nan debe, pa nos sinta ku nan atrobe, anto pa nos fiha atrobe ki direkshon nos ta bai, kon nos ke bai hasi nos maneho komo gobièrnu, den ki forma nos ta bai konsientisá hende tokante di debe, den ki forma nos ta bai yuda personanan ku haña nan den un situashon di debe, nan mi bisa debe iresponsabel, kon por sali for di e situashon fastioso aki anto kon pa guia nan durante henter e proseso. Esaki no ta algu solamente riba nos isla, den mas isla den Karibe esaki ta un un situashon di atenshon, pero di mes nos tin e situashon di corona tambe ku tin un su impakto ekonómiko i e ora di mes nos ta mira ku tin mas hende ku ta haña nan den un situashon fastioso pa loke ta trata maneho di nan sèn. Esaki ta trese kuné ku nos ke bai enfoká hopi mas riba esaki. E ta algu ku ta den e bestuursakkoord tambe, pero ta algu ku dor di e situashon ku nos a enkontrá nos mes kuné, nos ta hal'é dilanti pa nos sigui traha mas riba dje. Pa e fiadónan di sèn tambe ta konsiente, anto tambe traha huntu ku nos riba e maneho kon ta bai sana hendenan nan debenan.